sara ga ena bogi vinaka edaidai. Ia nomuni toka eda na veiqaravi, Samu Turaga Tani, vakabula tiko ena yasana 14 noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, rogoca na aua nodaru rogo talawalasa, nodaru veisamei, veidredrevaki wale tu ga ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko, sa i koya nodaru Botiboti. Botiboti. Ena bogi vinaka nikua, cavuti na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sa rogoca. Comment mai, comment-taka mai, se veiwali mai ena comment section, me rawa ni da veiwali tu mada ga yani, me vaka ni da se bula ena bogi vinaka edaidai. Ia vei keda kece sara na veiwekani, ni dau vata voli mai ena nomuni sara kakaburaki qo ka na Viti FM, 92.2 FM e kamica qai kati tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi nikua. Au na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou kece sara na veiwekani dau sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani. Mai Vuinika mai Labasa. Vakatalega kina vei kemudou kece sara na sema toka mai qori mai Line Point. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani. Vakatalega kina vei kemudou na ilawalawa dau grog toka qori mai Niusiladi, Central Hawke's Bay. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina na vakabula vei Sokoveti Delana. Sokoveti Delana, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina vei kemudou kece sara na ilawalawa dau vata voli mai ena vuku ni nodaru Facebook Live ena bogi vinaka nikua. E kauti yani vei kemuni o Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Ia rogoca na nodaru Botiboti, na italawalasa, na veiwala, veisamei kei na veidredrevaki ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tiko yani vei Lewa Vakadranu, elele, bula vinaka Valeku. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Sokoveti Delana, dou bula vinaka. John Evo, cola vinaka qo ga e Sabeto Nadi. Au kila sara ni baci talibe tiko o Lewa Vakadranu ena yakavi vinaka nikua. Sa vaka qo sobo a Valeku, kua mada ni talibe tiko, me sagai mada mo vakasasaqa ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei Pita Naidrolevu, ni bula maleka, Sevanaia Moamoa, bula re. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai Central Hawke's Bay mai Niusiladi, vei turaga kai Gasa mai Taveuni, o Lote mai Momi Tailevu. O Amena kei Sti, rau mai Babalevu ko Volau, rau a bureitaka tiko rau me rau wasea na nodrau pauta o Joe mai Lovoni o Volau. O Amena kei Sti rau sa via pauta taudua tiko ga vei Joe. Vinaka vakalevu sara Veta na sema tiko mai Central Hawke's Bay ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa vei Sevanaia Moamoa, o Navura Josaia, Joena Navunicagi, Arne Yadra, qo ga i Vunitogoloa Village, Babale House, dou bula vinaka. Uhu, of course. Of course, vei Lewa Vakadranu, Seri Uluinabou, bula vinaka, qo ga i Maloku, Moala, Mailau. Malo bula Tovata, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko, na aua nodaru Botiboti ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa vei Tubuna Kacikaci Kilagi, Talofa Lava, Samu, sema sara tiko yani qoka i Pago Pago. Isa, dou bula vinaka mai Pago Pago, vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua, na aua nodaru dau veiwali, veisamei wale tu ga ena vuku nodaru Botiboti. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na veidraiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi ena bogi vinaka nikua. Okay. Me vaka ga ni ratou pauta tiko rau na rua qoka. O rau noqu turaga tau qoka, o Amena kei Sti, vei Joe, ia dua ni talo ni pauta qoka. Kila me vaka ni sa dau caka tu na pauta, qai so vei keda eda dau vosa totoka na noda veikauwaitaki vei ira na pauta. Kila vei ira na gone yalewa, e? Oti qai mani dua na gauna vosota toka o Mena na pauta mai Ovalau. Qai sa qai sa nanuma o koya me sa balata mada na nona siwa vei gone yalewa me vaka ni sa bogi levu tiko mai. Qai sa ra na yali na cauravou sa kila o koya sa ra na rawa ni kati kei noqu siwa. Qo sa qai via 1 na kaloko mataka lailai. Balata o Mena na nona siwa. Vaka me sega ni kati sara mai me, e vaka me kati ga cavuka, kati ga cavuka tiko mai na siwa mai na tai kadua, e. Oti sa qai tukuna vei koya o gone yalewa, kevaka o gadreva mo veitalanoa vata kei au, Na cava sara na gunu yaqona daru na qai veitalanoa. O iko dabe tu ga mai keri, au na dabe tu ga ni ke. Cava sara na gunu yaqona daru na qai veitalanoa. Ia tiko ira pauta na veisamei, na veidredrevaki o ira na bogi ni siga ya. Mani a qaiqai na pauta ena bogi ni siga ya. Sa laki 4 mai na kaloko na mataka lailai, qai rai mai o Mena, sa yali o gone yalewa. Sa vakatarogi iratou sara na squad se tiko sara mada i vei na vale ni gone yalewa. O gone yalewa vaka me vulagi yani loma ni koro mai, na nodratou koro mai Ovalau. Oti mani muri sara yani o Mena me sa vaqarai gone yalewa na vanua e bure se vakaicili tiko kina. Se ni kila o Mena ni o nona nana levu o gone yalewa e davo sara tu ga ena yasa ni matanirumu nei gone yalewa. Oti sa yaqalo yani o Mena. Nona yaqalo toka yani o Mena qo ka se ni kila o Mena, o nana levu e se yadra vinaka sara tu ga. Baleta ni sa mataka lailai na vanua, sa rauta, sa oti tale na 4, sa gauna ni caka katalau, nodra na bui ni gone se ira na marama. Gole yani o Veta, nanuma sara ga o koya ni rogo tu na ikedru ni nana levu. Sa varau pasitaka sara tu ga o Veta na matanirumu. E kidacala o koya sa kaci yani o nana levu. O Mena. Vosota o Mena, qai kidacala o Mena sa kaci yani o nana levu. A Mena, o lako i vei? Se ni bera wale ga o Mena. Sega ni nana levu. E se vo na babakau me cuni ti. Au vaqo, gone, e tiko sara i loma ni rumu qori na babakau. Ei Mena, bula sia, bula sia. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, na italanoa kei Mena ena vuku ni nona via takosova o koya na ilati ni rumu me sa gole loma qai tarogi koya mai na nona nana levu ni gone yalewa. Mena, o lako i vei? Se ni bera tale o Mena. I nau, e se vo tiko a babakau me cuni ti. Au vaqo, a babakau e tiko loma ni rumu. E vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai na Botiboti ena bogi vinaka nikua, ni qai namaka tale mai na Botiboti ena bogi ni siga Vakaraubuka. Koya na nomuni toka cau ni veiqaravi Samu Turaga Tani, qai sema mai ena Viti FM 92.2 FM.